Мӗн тӑвас килет, ҫавна тӑватпӑр. Шупашкарти ҫурт хӑпартакан хӑш-пӗр хуҫа ӗҫ-хӗлне ҫапла сӑнлама пулать те. Проектра пӗр объект, туса лартаҫҫӗ вара пачах урӑххине. Ҫакӑн пек объектсенчен пӗринче хула пухӑвӗн депутачӗсем пулса курчӗҫ. Шупашкарти тӑваттӑмӗш гимназире вӗренекенсемшӗн «Икӗ капитан» ят шкул программинчи произведенипе ҫеҫ ҫыхӑнса тӑмасть иккен. Проект тӑрӑх ҫакӑн пек ятпа шкул ҫывӑхӗнче нумай хутлӑ административлӑ суту-илӳ комплексӗ хута каймалла. Вӗсен хушши вара пӗр вунӑ метртан ытлашши мар. Шкулӑн спорт лапамӗ те инҫех мар вырнаҫнӑ-мӗн. Пушар хуралӗнче тӑрӑшакансем валли тунӑ ҫул та кунтах. Ҫак строительство ӗҫне шухӑшламасӑр пуҫарса янӑ тесе хакларӗҫ хула депутачӗсем. Вӗрентекенсемпе ашшӗ-амӑшӗсем депутатсем патне ӳпкевсемпе тухнӑ та лешсем ав килсех тӗрӗслес тенӗ. Никӗслӗх чавнӑ тарӑн кӑтлаван тавра тӑракансене пӗр ыйту канӑҫ памасть. Ҫак вырӑнта строительство ӗҫӗсем тума мӗнле майпа ирӗк илме пултарнӑ-ха? Вӗрентекенсемпе ашшӗ-амӑшӗсем темиҫе хутчен те ӳпкевсемпе тухнӑ хыҫҫӑн ҫурт лартакан хуҫа хула администрацийӗпе судлашма та ӗлкӗрнӗ. Анчах та суд ҫурт лартакан хуҫа май ҫирӗп тӑрать-мӗн. Ҫак участокран вунӑ метртан ытлашши иртмелле те мар. Куҫ умӗнче чуна ыраттаракан тепӗр тӗслӗх. Ҫывӑхра нумай хутлӑ ҫуртра пурӑнакансем хваттер туяннӑ чухне ҫакӑн пек ӳкерчӗк пирки шутлама та пултарайман. Ҫак объекта тахҫанах тума пуҫланӑ ӗнтӗ. Кунта нумай хутлӑ парковка тата офиссем тумалла пулнӑ. Строительство организацийӗ объект айӗнчи ҫӗрӗн тӗллевне улӑштарма ыйтнӑ. Нумай хваттерлӗ ҫурт лаптӑкӗ тума сӗннӗ. Депутатсем вара килӗшмен. Акӑ тата Мир проспектӗнче автомашина ҫумалли ҫурт тӑваҫҫӗ. План тӑрӑх кунта икӗ хапха тумалла пулнӑ. Ҫурт лартакан хуҫа вара виҫҫе ҫитернӗ. Ҫавӑн пекех унӑн пӗр хутлӑ тата путвалпа пулмалла пулнӑ. Кунта вара эпир ҫуртӑн иккӗмӗш хутне те куратпӑр. Ҫавӑн пекех лару-тӑру Сӗнтӗрвӑрри ҫулӗ ҫывӑхӗнче ларакан ҫуртпа. Унӑн мал енче саккунсӑр майпа ҫурт хушса хунӑ. Ахӑртнех ҫак шухӑшӑн авторӗ никам та сисмест тесе шутланӑ пулас. Ҫакӑн йышши тӗслӗхсем хулара чылай. Лару-тӑрӑва ҫӗр ӗҫӗпе ӗҫлекенсем тӗрӗслесех тӑрӗҫ. Документсем хатӗрленӗ хыҫҫӑн ҫак объектсене суда параҫҫӗ. Ку е вӑл ҫуртӑн хушма хутне туни хулана сиен кӳмест пулӗ. Анчах та ӑна ишсе пӑрахма та пултарӗҫ. Малашне ҫурт лартакан хуҫасем саккуна пӑснӑшӑн мӗнле ҫирӗп йӗрке йышӑнассине вара депутатсем ятарлӑ комиссире сӳтсе явӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев.